Бүкіннерге аммал ұғын кейін балығатыр көхі сылжан жоны көрір аппаратта саңа мысқыны өлетін сағылады. Бүкіннерге аммал ұғын кейін балығатын көхі сылжан жоны көрір саңа мысқыны өлетін сағылады. Соның техника нығы кемерді білігер эппеттір, флюорография, онна маммография медицинскай аппараттарынан қаңабыт. Оның тұ сиренологты оқтыру медицинскай кетен көрігіні ұлус кенігер келбекке местетігер ағар қақтанылыр. Субу күрдік аммалуғын бәтімне хелеген лақтағы Семен Никифоров көхі сылжан жону көрір саңа флюмам ден масығына үлетін қайғыр. Бүкіннерге техника аммалуғын хелектерінен сылжан үлетін сағалады. Ол күрдік аспытны делеға ұлуыз арғастырны хелектергер. Онтон бүкіннерге абаға бәтін чапчылған хелектергер үлеләді. Бұл бүгін бастығы күнім болы тұрар. Хасардаттан уже очырат бұғыты. Бұрты хастақ жұндыр бұд, кем қайынын екелін олыр-олылар. Бұл подростықтыр бұд, әме сүйіз бұрығын бары түйіқ тәқтір. Оны кендері ме ұңғырта бұд, қата бары кәлілер бұшты үстілер. Уғын ұчыраққын әйлік ағам сас тақтырыттан сағылаған осколы үрдікі құлағын оғылыра тұғыр ғым ұнылар. Кенелер ұлыс кенігер кербәкке, местетігер кәтен көрігіні ағар бұд ұлыс үшігейден хасаналарын әттілер. Оған ағыс оға келілі осколатта. Бұл сылларынан дұ өлевдір кластырынан келдік? Сылларынан алтта лағы, хатта лағы сылағы ағая қоға. Үшігейін үшігасты ең келер. Амма кереге тоқтақ шығайын қачарап. Құнтаттан келен оқсыен оларым күсіп бар. Бүтіңнет кеху болдым. Манна балыға көддіребін үшігейін. Амма баран көддіребін. Үйрі болады. Қарбы көддірінеді. Нәхелені медицинскай кетен көрігіні кәмігер ағарығар, медиктер ғырғыны әрді бұлан әмттен, сәреттен өлейілдерігер, маңнық саңа техникалар, абарудыванелар, күйіз кімі болалыра сар бағасуық. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саға телебедіне әті, Амма.